Hoş geldin Bekir bira. Sağ ol, teşekkür ederim Mahmut Bey. Size de iyi akşamlar, iyi yayınlar. Zaza TV'de tüm çalışan elemanlara buradan Diyarbakır'dan Fransa'ya çok çok selamım var. Başarılar istiyorum. Diliyorum. Sağ olun, var olun. Aslında ben sana başarılar diliyorum. Çünkü seninle uzun zamandan beri güzel programlar oldu. Bu akşam gene yeni bir güzel hikaye anlatacağından dolayı mutluyuz. Yani Zaza halkı için siz de biz de birçok arkadaşlarla birlikte bu şeyi sürdürüyoruz, bu yolculuğu sürdürüyoruz. Umarım insanlar bunlardan ders çıkarır, iyi bir sonuç olur. Evet, şimdi bu akşamki hikayemiz ne, hangi bölgeden? Gene Diyarbakır'dan mı? Hocam, hikayem öz ve öz Zazaların malıdır. Miladi bir hikayedir. Bir çobanın üzerine anlatıyorum. Evet, güzeldir. Güzel şeyler anlattın. Çok güzel bir kitap oluşturacak kadar belki daha fazla hikayelerin var. Tabii her bir hikaye en azından birçok sayfa tutuyor. Bunları inşallah bir gün bunları da bir kitaba dönüştürmemiz lazım. Evet, başlayabiliriz. Bu akşamki şeyini dinleyelim bira. Tamam Mahmut Bey. Ez vana şandê şima weş bo, Zaza TV rê zaf selam kena, ay ke wêra de şuxulêno, ay ke îşê jê, emegê jê dekewto ma, ez vana baş bê, manê başê bê, şima hemînen serkewtiş wazena. Ma eno şand yew estanik vanî, estanika ma mîladîye verê Hezretî Îsay vaceya manê Zazayan de. Çunkî Zazay Anadolu de qedîm yew halq o, enî estanikî, enî meselê genelde şarî Zazayana girotî bi ziwanê xwu degiş kerdî. Vanî zemanê verê de yew şiwane beno, bölgê Zazayan de, orte ma va Anadolu de, Mezopotamya, beytarê ma vanî Dîcle û Firatî de. Ey şiwane, însanê verî wexto ke yew mêrdimo ke heywanê jê bibînê, yew mêrdimo ke rezê jê bibînê, vatê eno mêrdim zengîn o. Eno şiwane zî heywanê jê zaf o, zimistana ma tira vanî berrî, gêno acêr şono ver bi melmeketê Ereban. Ey wexto ke zimistan yeno, heywananî, mêşinanî, wexto ke amnan hame, înî honik lazim o. Vera xo wêra ra dano polê Serhedî, Botan, Şerefdîn şono ay ca. Ey eno şiwane zî eslê xo bi Zaza o. Yew kutikê jê zî beno kutik. Ey ma vanî kutik, kutik dost o. Ey her kutik zî emrê jê ma vacî 50 û 40 û kemî kemî kutik 20 serrî beno. Ey eno rocê berî ra yeno vera xo dano Şerefdîn, rayê ra kutikê jê yextiyar û kutikê jê mireno. Ey kutikê jê mireno, eno şiwane duşmîş beno, vano heyra eno kutikê mi embazê mi bi, andik û anserî mi reyd bi. Ez enî wellahî çimên bar nêdano, ez enî kutikê xo ewta verda, tebera heywanî borî, kermî dekwî, ez qayîl nîya. Ey tikî wext vindeno ver bi şandî şono manê, şono manê mezelî keneno, keneno, keneno û kutikê xo manê mezelî dekeno manê tirb, ma vacî binî erdî. Ey wêra tay mêrdimî zî veynenî. Ey ay ay ra vano, ay ay ra vano, ay ay ra vano, ay ay ra vano, qal tam xiş bena şona hetê qadî. Ey şima zanî, eyro ma vanî başbakan, bakan, cumhurbaşkanî, verê zî qadî bî, dede bi, lord bi, şêx bi, axa bi, enî na memleketê ma îdare kerdê. Ey ay wêrdekî a sûk zî qadî keno. Veng şono qadî rê, qadî vano hela veynda, veynda enî dê wa bêro. Ey ma eyro vanî cendirmê di hebî zeftîya erşaweno şono, vano heyra, vano qadî to wazeno. Eno vano heyra beytarê min û qadî çi esto? Ez kura, qadî kura, ez şiwane ya, çi gurêm qadî esto? Vano to wazeno. Ey şiwano feqîr ne daîrê hukmatî dîyo, ne hukmat dîyo, ne qadî dîyo, ne esker dîyo, ne zeftî dîyo. Terseno yeno, nimacî yeno, ma vajî saray. Yeno saray, selamu aleykum, aleykum selam. Yew şono wa heyra vano ay şiwano to da wa hanî ku berî ver vindeto, ti tira vanî se? Ey veynda şiwanî danî, şiwane yeno vano ha qadî beg, vano Allah emro derg bido to, vano ti mi ra vanî se? Ez feqîr a, mihêr a, koyan da, veyşan a, ti mi ra vanî se? Vano oxil bo ay gurok to kerdo, vano gawirî zî nêkenî. Qadî mi se kerdo? Vano to kutik girot û berd û dekerd û manê mezelan, mezelanê tirbanê mezelê însanan. Eno vano e mi berdo. Vano qey to berdo? Vano qadî beg, vano kutikê mi ra va mi berdek manê mezelî. Kutikî to ra va, e, bawnî mi ra bo, vano şiwane. Vano ez roj belkî 20, 30 heb hewayê to mehkema kena, kutik nêzano qalî biko. Vano kutik nêzano qalî biko, vano ti go veyne çi ceza dana to. Ey şiwano şo siba ma vacî 20ê aşm bê, şiwane cêno teber, ey şiwane zaza û qaf, serê jê tikî şuxulêno. Agêreno vano qadî, vano ha. Vano qadî Allah emro derg bido to, vano kutikê mi yon ez wesêt ke. Vano wesêta zî çi bî? Vano wesêta yew, vano va ez merda mi berdek manê mezelî. Vano ê diyîna zî va kî, va k ez merda, panc hebî mêşnan biroş, perê jê çi vedê ay zî bid qadî. Vano eno kutikê to da va, vano e. Ê qala peran bena, qadî nemir beno. Qadî veynda katibê xo dano. Mi verê vatê mibeşîr, yazcî, nêza çi, ma eyro vanî katib, veynda katibê xo dano. Vano oxil veynda enî şiwanî de, wano şiwane la bêro. Eno kutikê jê senî wa bi, rengê jê senî wa bi, senî wa rayîr şînê, senî wa lawaynê, heme hereketê jê mi ra vaj. Vano tamam. Ey katib veynda şiwanî dano, şiwane bi qasê zanayîşê xo derî vano. Ey nimajî beno, katib, qadî yeno veynda şiwanî dano, şiwane yeno, vano şiwane, vano ha. Vano heyra, vano ez şandêna kitabî mi de ez kitaban qelbnena, pelan qelbnena, kitaban qelbnena, pelan qelbnena, tum kitabana gêraya. Vano eno hewawo ku ti vanî, vano kutikê to nesla Qetmîrî ra wo. Ey wexto ku vano nesla Qetmîrî ra, niha vano şiwane vano Allah! Vano oxil se bi to? Vano qadî beg, vano heya Qetmîr, vano kutikok, vano Eshabul Kehf, vano 30 ser, vano niha reyde, vano niha de mendo. Mixara de mendo. Vano ku mi bizanaynê nesla Qetmîrî ra vano. Vano mi qey o xo rê berdê bizan, vano ez ka roj derî û biz serabirna, ez ka goşt biderda, non biderda, ez ka derî wayîrê bika. Vano kutikê to nesla Qetmîr a, vano lez zî wesêtanê jê be ca. Ey şiwane wêra vindeno, daîre vila beno, gêno panc heb ma vacî perê panc hebî mêşna beno dekim cêba qadî. Qadî peranê xo gêno şiwane rayîr dîyeno, bermeno, vano mi bizanaynê ki ti nesla Qetmîrî ra yî, mi qey qîmet nêdaynê to, mi to ra zaf hes kerdê, ez ka ero nono teze bida to. Bermeno, şiwane zî zûra xo ra îna keno. Sankî a zûr ê nêkerda. Ey yeno ke cenîya jê tira hewnêna vana, mêrek vana, eno çi halê to yo, ti bermenî, eno gure çi yo? Vano willa, vano cenêkî qet mevaz, vano ay kutikê ma bi ya kutik e. Ya vano mi nêzanenê, vanê nesla Qetmîrî ra. Qetmîr çi yo? Lele vano ay ki mesela Eshabul Kehf de vano kutikê jîn bi, în rey şi çan, 30 ser, 50 ser terh di mend, bandê tekrar warişt, vay nesla jê ra. Cenêk zî bermena. Vana heyra mi zî dawo piro, mi keşke nêdaynê piro, enî gure qey ma ana ke, kê ma xerpêno, bela ma rê yeno. Ey milet bide hewnêna xeyr û enî vanê hal hewalan, van kutikê ma merdo, nesla Qetmîrî ya û ma wazenê ki poşman bî. Ey beno nimacî, niha vano ki cenîya şiwanî tira vana ki, vana mêrek heyra, vana bê ma xo rê yew baran berî, tirba kutikê xo ser o sera birnî, vana belkî Allahu Teala, Homa û pîl ma efo ko. Ey vana tamam. Serê sibayî beno yew barano xişi gênî benî tirba jê ser o sera birnenî û vila kenî milet. Daşta yena ay vano çi, ay vano çi, vano heyra, vano kutikê jê merdo, o vano kutikê jê vay nesla Qetmîrî ya û vano tirba jê ewte. Ey milet xeber dekona manê şaristanî, ay mileto ki yeno nay ser, tirb ser. Ey gelê embazan, ma vanî kutik, ena mesela mi zî di hebî şaxî ra şona. Kutik verêna embazê mêrdimî yo. Kutik ti piro dî zî yeno hetê to, ti nêdî piro zî yeno hetê to, wayîrê xo qet tengê de nêverdano. Vanî rocê eynî kutik ser o. Vanî yew qeza, yanî yew suk. Gilana qadî vano ki, vano ez, vano heyra, vano ez inî betleya, vano enî muxtara, enî keyan reyde ez betleya, roj yew şono yew yeno. Vano ez yew serokê keyan, yanî muxtara ez virazena, wa ay ewta roşo, ya zî ya jîn bigîyo, hefte di rayk ez bide hewnêna, mirazê jî çi bes kena. Qadî vano. Eynî qadî yo. Ey vano, mi xeber erşawit, mi delalîyane va, mi va şêrê bigêrê dewan, koyan, sûkan, kuçan, bigêrê vacê. Vacê qadî rê yew aqilman lazim o. Yew wezîr lazim o. De vano wa bêrî, ay ki amey ma ko persê ma estî, ma ko tira persî, ay ki zana ma ko çî kî. Ê ma vicînî tira. Ana vanê, ay wa vanê, ey niha beno. Ey xeber dekona dewan, ma vacî yew amînij zî şono, o zî vano ez zî esta, mi zî binusê, namê mi zî binusê, ez zî yena. Îmtîhanê şima çi bi, ez zî yena. Ma vacî namê jê Şabo yo. Ey heme xwu nusenî, ey nimajî benî, ma vanî 20ê aşm de bêrê niha. Bêrê ma şima îmtîhan kenî. Ey 20ê aşm de tum ay mêrdimanêk muracat kerd û şonî wêra, Şabo zî şono. Yewnana persenî, persenî, na vano ki, qadî vano, heyra vano, ez yazî reyde vatişan nêvana. Vano ez tay vatişê mi estî, ez ziwanî rey vana, de ay ki erdi ca ez ê gêna. Qadî beg, vatişê to çi yo? Vano bo mi ra bo. Vano wexto ki mêrdimo ki hame, vano yew dostê xwu, yew embazê xwu, yewna cîranê, yewna zî dişminê xwu. Kam enî heme hîrina bero huzurê mi, ez ê nakena. Kena serokê muxtaran. Serokê muxtaran zî maaşê jê vêş o. Ma vacî hîrê qatê muxtaran. Ey yenî keye Şabo şan dişmîş beno, dişmîş beno, dişmîş beno. Ma vanî pî ya baba, yanî bawo. Tira vano, vano Şabanê, vano xeyr o? Vano willa bawo, vano niha virazîyawo, vano yew vatişê wezîrî naye esto, qadî esto. Vano kam tira vicêno, maaşê jê hîrê qat o. Vano ez qayîl a ki ez qezenc bika, hîrê qat maaş bido mi, besê ma û zaf o. Ey vano ma nêzanî. Vano lajê to ra va se, namê jê zî, namê pî jê zî Mehmed Yemîn o. Mehmed Yemîn vano Şabanê mi vano. Ti vanî se? Vano bawo mi ra vano ki kam mêrdimo ki dişminê xwu, dostê xwu, embazê xwu bigî bero, ez în tira vecênena. Vano Şabanê mi ti nêzanî? Vano ney bawo, ez enî kura zana? Vano lajê mi ti rab, ez nimajî to rê vana. Ti mi rê vanî e. Ey ra kunê nimajî wardenê Şaban lez şon der berê pî xwu, di pî xwu ro, ber akeno. Ha Şabanê mi vano xeyr o? Vano bawo wila vano ez ameya vano emşo hewnê mi name. Vano lajê mi bo mi ra bo. Vano ti nimajî wariştî. Vano herê xwu wenîş. Kutikê to zata to rê dîyeno. Cenîya xwu zî bixapên. Vaj bê ma şêrî sûk, ez to rê cilan gêna. Ti bigî şo huzurê qadî. Qadî to ra va kî, va lajê mi eno çi yo? Ti vaj qadî efendî, kutikê mi embazê min o. Dostê min o. Kutikê mi dostê min o. Ez çiqak piro da mi ra nêextêno. Herê mi zî embazê min o. Ez wenişe vaja ber kura mi beno. Ama ano qarşî to de cenîye esta ya. Ez ena cenî ra vaj, eger ez yew qal vaja se esto ya, mi rê çîyekî nêverda. Vano ti enî heme hîrîyan bigî şo vaj, vano o gurê to virazeno. Ey Şaban serê sibayî tarî ra vano bawo xatir bê to. Vano oxil ti yew ra nêvajî, vano ney bawo ez nêvana. Wenîşeno niha. Wenîşeno herê xwu no, cenîya xwu zî xapêneno, vana to rê cilan gêna, rayîrî ser nino, vera xwu dano qeza. Vera xwu dano sûk, şono sûk, ay ke dekenî ma vacî, eyro vanî îmtîhan, şonî zere, qadî îna perseno, yew nêzano, nêzano. Sira yena Şabanî, Şaban herê xwu, cenîya xwu, kutikê xwu gêno, şono zere. Şono zere, ey qadî vano, Şaban Efendî vano, eno çi yo? Eno vano qadî efendî vano, Allah vano, emro derg bido to. Vano to ma ra nê, mi ra nêva niha be. Dostê xwu, embazê xwu, dişminê xwu. Vano mi va, vano herê mi embazê min o. Vano ez wenişa kura vaja mi beno. Vano kutikê mi zî dostê min o. Vano çiqak piro da vano nêextêno mi ra. Wellahî vano, vano ke ez cenîya xwu ra yew qal, eke ez ana bo yanlış fekê mi ra bi esto ya, ya pitunê ecdadê mi têmanana. Duşmenê mi zî cenîya min. Vano lajê mi enî kamî to ra va? Vano ez to tamam, ez to kena niha. Ez to kena serokê muxtaran. Vano ena qal kamî to ra va? Eno vano bawo, vano ha. Vano ena qal pî mi va. Qadî beg, ena qal pî mi va. Pî to sanserre o, vano newayserre o. Vano tamam. Ey qadî vindeno cimatî ra vano kî, vano bonê cimatênî. Vano yew meşirî teber. Vano ez zî ewta yew mersela mi esta ez vana, vano şima kura şonî şêrê. Vano tamam. Vanê bonî mi ra bonî. Vano yew keyewo ki mêrdimo yextîyar çinê bo esto ya, ay keye bê ser û bê sermîyan. Aqil daîma mêrdimo yextîyar dano kî. Vano gedê çi zanî? Vano ek ay gedê vano Vano merdimo yextiyar nêdo bide. Vano în çi zanî? Vano eyro kê ma o. Yextiyarî daîma duşmîşê mergî benî. Duşmîşê dinya nêbenî. Semedê ay way ma gerek zaf qîmetê yextiyaranê xo bizanî. Yextiyarê ma şerefê ma o. Yew yextiyar eger yew keye de esto se, gerekê qîmet biderdî. Ay yextiyar wexto ke ay keye de bo, misafir zî yeno ay keye. Melek zî yeno ay keye. Wexto ke yextiyar ay keye de çinî bo esto ya, ne misafir yeno, ne melek yeno, maazallah. Semedê ay way ma qîmet dan yextiyaranê xwu, yextiyaranê xwu ra ma zaf hes kenî. Efo bikê. Vanê hadê hadê yew dew. Yew dewa ke yextiyar tede çinê bo. Aya dew rayirê jê estî, kerrê jê estî, duraxê jê estî, semtê jîn esto, ay hemîne namê jîn esto. Pekî ay nama eger yextiyarê ma ma ra nêvaj ma çi zanî? Merdimo ciwan, merdimo ciwan hewa herî û zireno. Mesela merdimê yextiyar tecrubê jî esto. Veyşanê dîya, teyşanê dîya, xelay dîya, behiştî yo. Vatê vay enî polî bêro, anawa beno varan vareno. Vay enî polî bêro, vatê anawa beno. Eno istare vejîyo, vatê ana beno, eno istare vatê bêro weyra, vatê an şew şîya. Pekî, wexto ke a yextiyarê ma çinê, ma ayna çi zanî? Ma terbiye, marîfet, îrfan ma yextiyarana gênî. Ma gerek qîmet bidî yextiyaranê xwu. Ay ke ma jî esta, pî jî esto, destê xwu gere deko binê kerra, qîmet bidî yextiyaranê xwu. Hadê, hadê gedê ma estî. Yew şehîr, ma vanî gedê ma estî, gedê ma pîl benî, ma erşawenî mekteban, ma erşawenî unîversîte. Ay gedê ma wexto ke şêrî yew unîversîte, wêra xocayê tede estî. Xocayê emrê jîn 40 û 50 û heta 60 û heta 70 yo. Wexto yew yextiyar wan manê yew do emrê jî vêşî bû, eger manê a unîversîte çinê bû, gedê çi zanî? Gerek în terbiye bidî ay gedan, eğitim, öğretim gere bidî ay gedan. Yew şehîr eger yextiyar tede çinê bû, şehîr yextiyar daîma dişmişê mergî beno. Mêrdimo ciwan kêfê xwu ra gêreno, heta şan weno, gêreno, meyhane gêreno, kêfê xwu ra gêreno, şand yeno rakweno. Ey wexto şand rakewt, dişmin şew dano kêro. Her serê sibay şefeqî rê de herbi başle beno. Heta hewna ward memleket îşxal beno. Semedê ay way ma gerek qîmet bidî extîyaranê xwu. Ma qîmet nêda extîyaranê xwu. Gedê ma şonê unîversîte, ma gedanê xwu danî wendiş, eğitim, öğretim, biyoloji, kimya, fizik, matematik, enî kamî ra bonder benî? Enî pêro gerek extîyarî ma vacî. Hadê ma extîyarê xwu pêro ma kîştî, merdî. Ma tena mendî. Ey ma rê gilana ma vanî yaşam, mesela heyat dewam kena. Ma gere dinya de bî. Ey wexto ke ma dinya de bî, ma rê awk lazim a, ma rê roj lazim o, ma rê hewa lazim a, ma rê awk lazim a. Ma tira van çar hebî elemetî. Enî ma rê lazim. Ey bütün dinya de yaşam manê enî çar heban do. Pekî extîyarê ma, xocayê ma, mehelê ma çinê bî, kam ders dano ma? Eyro zaf can veynena, extîyaranê xwu qayte nêkenî, gênî fînenî huzur evî, gênî nêverdanî bêrî ke, xwu tira xwî kenî. Extîyarê ma şerefê ma wo. Ay keyo ke extîyarî tede esto, ay ke şeref o. Aqil dano. Xelay dîya, beyîş dîyo, çinêbeyîş dîyo, heme çî dîyo. Ma îna aqil gerek bigî. Semedê ay way ma soz danî yewna, ma nihanê xwu de qîmet danî extîyaranê xwu. Gelê Zazaya, ewta de na estanika mi qedêna, ez vana baş bê, manê başêd bê, weş bê, kê xwu de Zazakî qayte kê, irf û edetê xwu, kulturê xwu, istarê xwu, rocê xwu, erdê xwu fek tira vera medê. Wexto kê nêxeftî yew çî nêdano kê. Gerek ê bixeftî. Kê nêxeftî yew çî nêdano kê. Bo ma nêxeftênî, ma tembel tembel roşenî. Wexto ma ronişt ana beno, ana beno qedîm halq may, verên may, şar kam hame ca girot ma teber kerd. Namê erdê ma degiş kerd, namê istarê ma degiş kerd, namê roy ma degiş kerd, namê heme çî ma degiş kerd. Tim dûraxanê ma namê jîn degiş kerd. Ma bî şar, şar bi ma. Ziwanê ma şerefê ma wo. Ziwanê ma şerefê ma wo. Ziwanê ma şerefê ma. Hadê xatir bê şima, şima hemînanî serkewtiş wazena, baş bê, manê başê bê. Uğurlar olsun, çok çok teşekkür ederim. Güzel bir hikaye bize anlattın. Sağ olun, var olun. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.